Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom mloog sawv daws. Zoo siab uas tseem muaj caij muaj nyoog es peb rov qab los sib ntsib. Peb rov tau los sib ntsib nyob rau hnub no, kuv kuj rov qab los muab tau ib txog dab neeg ntsuag dab neeg ntsuag tus tu siab los los lub kua muag heev li, yuav rov qab coj los tham tsis kev lom zem rau peb sawv daws tau mloog laug caij nyoog nyob rau saum huab cua no. Mas nyob xws li txoj no muaj lub npe hais tias lub neej ntsuag niam. Es kuj yog ib txog dab neeg ntsuag dab neeg ntsuag tus tu siab los los lub kua muag tsis txawj tag. Es yog li ntawd tom ntej no txhawm kom tsis pub nkim sij hawm, es cia kuv muab pib raws li nram qab no. Nyob li thaum ub, txawm muaj ib nkawm niam txiv no, nkawd nyuam qhuav muaj ib tug ntxhais hlob lub npe li Phuab. Thaum Phuab muaj hnub nyoog li ntawm 4 rau 5 lub xyoos, ces Phuab txiv txawm cia li pib mus ua hluas lawm. Nyob rau lub xyoo ntawd los lawv kuj mus luaj tau ib daim teb nyob rau ib lub tshav nyuj thiab. Tab sis lawv mus luaj tau daim teb ntawd, ces Phuab txiv cia li nrog tej phooj tej ywg mus yos hluas nkauj mus ua hluas li lawm. Txawm cia li tsis los mus xov loj kab rau Phuab niam lawv ua teb li. Ces nyob rau thaum no, ces kuv txawm cia li nrog kuv niam mus kwv tej nyuag ntoo ntawd coj los xov loj kab rau peb daim teb ntawd. Yeej tsis muaj ib leej twg yuav mus tu tej hmab khov khov los rau kuv niam wb pab loj kab li. Nyob rau thaum no, kuv hnub nyoog tseem yau thiab twb pab tsis tau kuv niam ua tej qho hnyav li. Kuv tsuas yog mus tuav tej nqaj ntoo rau kuv niam pab xwb. Ces yeej tsis muaj leej twg mus tu tej hmab khov khov los rau kuv niam wb pab loj kab. Ces kuv niam wb cia li rub tej nyuag hmab liab dog dig coj los pab tus loj kab ntau tshaj plaws rau peb daim teb. Ces wb los muab pab ua dog ua dig li no tshab rau peb daim teb. Ces nyob li ntawd kuv txiv noj tshais tag nrho xwb, ces kuv txiv yeej hnav khaub ncaws tshiab tshiab thiab nrog kuv txiv tej phooj tej ywg no mus ua hluas lawm. Ces twb los txog rau lub sij hawm thaum kuv niam wb rov qab mus cog nplej thiab cog pob kws ntawd, ces kuv niam los kuj muaj ib tug kwv lawm thiab, ces kuv niam nkees nkees tas zog. Cog keeb nyuag chim zoj xwb ces kuv niam nkees nkees ces kuv niam cia li rov qab los pw rau pem tom tsev teb no lawm. Ces nyob rau hmo ntawd kuv niam wb rov qab los txog rau pem tsev no wb twb ua hmo siav tag, ua cas mam li pom kuv txiv los txog. Ces kuv niam thiaj li cem cem rau kuv txiv hais tias ua li cas kuv txiv yuav tsis tuaj mus pab wb cog nplej thiab cog pob kws li, es kuv txiv niaj hnub mus yos xwb es leej twg muab mov rau kuv txiv noj. Rov qab los noj mov hauv tsev xwb tsis paub tuaj mus pab cog nplej thiab cog pob kws tsuag tsuag li. Ces nyob rau thaum no, ces kuv txiv thiaj li hais rau kuv niam hais tias ua li cas kuv niam yuav yws tau ua luaj. Kuv txiv tawm rooj plaws lawm mas kuv txiv twb tsis xav los nkag kuv niam wb lub tsev li lawm. Es ntshe kuv thiab kuv niam wb ces ntshe kuv twb tsis yog kuv txiv yug, twb tsis yog kuv txiv roj kuv txiv ntshav, es ntshe kuv niam mus nkag kuv qhov twg los xwb. Es kuv kom kuv niam tsis txhob hais ntau ntau. Yog hais tias kuv niam peb, peb niam tub no tsis xav nyob ces kom peb cia li tawm mus xwb. Kuv txiv tawm rooj plaws lawm ces kuv txiv twb tsis xav los nkag peb lub tsev li lawm. Kuv txiv txawm hais li no rau kuv niam. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd sib cav sib ceg ua lub neej muaj muaj teeb meem tas zog. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd sib cav sib ceg, ces los mus rau kaj ntug ntawd, ces kuv niam wb ua tshais noj tsuag tsuag tag nrho pub qaib pub npua tsuag tsuag tag, ces wb yuav rov qab tuaj mus cog nplej thiab cog pob kws rau pem nram teb no. Ces wb nyuam qhuav ntim tau su rau hauv kawm xwb. Ces kuv niam txawm hais rau kuv txiv hais tias kom kuv txiv nrog wb tuaj mus nram teb no es tuaj mus cog tej nplej tej pob kws ntawd tsuag tsuag kom tas, kuv txiv yuav mus xyuas los kuv txiv mus kuv txiv. Es kuv niam yeej tsis hais kuv txiv li lawm. Ces kuv txiv thiab kuv niam nkawd tau sib cav sib ceg heev ua lub neej muaj muaj teeb meem tas zog. Thaum no yus twb loj lawm thiab yeej ntsia ntsoov. Ces kuv txiv txawm cia li muab kuv niam cab plaub hau thiab muab kuv niam ntaus, ua rau kuv niam tej pob muag ces doog ntsuab tag. Kuv niam yeej quaj quaj, ces kuv niam wb cia li tuaj mus teb lawm. Ho nyob li ntawm kuv txiv ces kuv txiv cia li hnav kuv txiv tej khaub ncaws thiab rov qab nrog kuv txiv tej phooj tej ywg rov qab tuaj mus ua hluas lawm xwb. Ces txij li thaum ntawd los ces kuv txiv tej ris tsho tshiab ntawd uas yog kuv txiv hnav mus xyuas hluas nkauj, ces kuv txiv yeej ntxhua zoo zoo thiab tais cia zoo zoo rau ib qho. Ho kuv txiv tej khaub ncaws yeej tsis cia rau kuv niam ntxhua li lawm. Ho nyob li ntawm kuv txiv txoj phuam khuam caj dab mas kuv txiv coj mus khuam siab siab tas zog, yeej tsis pub kuv niam ntxhua li lawm. Ces txij li ntawd los kuv niam xav hais tias kuv niam yuav muab tham rau kuv rau tij, tab sis kuv niam tsuas xav hais tias yog ib zaug xwb ces kav liam. Muab yus lub neej coj mus tham rau kwv rau tij los kuj tsis yog ib qho zoo thiab. Ces kuv niam txawm cia li ua twj ywm, ces kuv niam wb twb cog peb thaj nyuag nplej thiab pob kws ntawd tag, twb los mus rau tom qab no, ces kuv niam kuj los yug kuv tus me kwv. Ces kuv niam wb twb nyob nyob kuv tus kwv twb ho puv hli, ces wb mam li mus saib cov nplej ces ub, tib co nplej fab fab ho nroj thiab nplej sib txig zos. Nyob rau thaum ntawd cov nplej tab tom txij nkaus hauv caug fab fab, tej ntsuag ntoo ces pob thooj daws, mab ces ob peb dag deb deb lawm xwb. Ces kuv niam thiaj li hais rau kuv txiv hais tias ua cas kuv txiv niaj hnub mus xyuas hluas nkauj xwb, es kuv txiv tsis mus hlais tej hmab ntawd, hmab loj li loj ntsuag ntoo siab li siab lawm. Yog kuv txiv ua dog ua dig li ntawd es lub xyoo tshiab peb ho puas tau mov noj? Es kuv txiv niam mus yos hluas nkauj npaum li ntawd los kuv txiv twb rov qab los noj mov hauv tsev xwb es kuv txiv tsis mus pab ua li. Ces kuv txiv thiaj li txawm hais rau kuv niam hais tias kom kuv niam tsis txhob yws yws. Kuv txiv tawm rooj plaws lawm ces kuv txiv twb tsis xav los nkag kuv niam lub tsev lawm, ua li cas kuv niam yuav yws tau ua luaj? Ua tsaug tsam kuv niam peb tsis tau chaw nyob. Kuv niam txawm hais li no, ces kuv txiv thiab kuv niam nkawd ua lub neej muaj muaj teeb meem tas zog sib cav sib ceg. Ces kuv niam wb thiaj li mus hlob thiab mus dob nram qab tuaj mus. Tej hav pus hmab hav pus ntoo loj loj heev li lawm, tib txhia nplej ces dob tag nplej qaug zoj qaug si ho, tib txhia kav nplej me me zoo li kav nqeeb lawm xwb. Lam mus zuag zuag tau ib qho, ua li cas cuag nkaus li tsis muaj txoj hmoo thiab. Ces kuv niam mus dob dob txog ntawm ib lub hav pus ntoo loj loj, ces ib tug nab ntsuab txawm tib kaug kuv niam sab tes no. Tib pliag zoj ntawd xwb ces kuv niam sab tes o loj loj heev. Ces kuv thiaj li muab ib txoj khaub hlab khi rau kom txhob o rau pem caj npab. Ces kuv niam yeej dob tsis tau nroj li lawm. Ces kuv thiaj li ev kiag kuv tus me kwv ho kom kuv niam wb maj mam los mus tsev tsis txhob dob nroj lawm. Thaum ntawd nyuam qhuav tav su dua xwb, ces kuv niam wb txawm cia li rov qab los txog rau pem tsev no. Ces kuv niam los pw, ho kuv mam li los mus tsuav zaub npua tej pub npua pub qaib thiab ua hmo rau kuv niam peb noj. Ces tib pliag ntawd kuv txiv txawm mus ua hluas rov qab los txog. Ces kuv txawm hais rau kuv txiv hais tias, Txiv, koj tsis kam nrog kuv niam wb mus teb os? Nyob rau hnub no wb mus, ib tug nab ntsuab tom kuv niam tes o o heev li, koj mus nrhiav tshuaj qhwv kuv niam sab tes. Ces kuv txiv thiaj txawm yws daws dos hais tias, Ua li cas nab tsis muab tib kaug rau kom tuag kiag? Ua li cas txawm tom sab nyuag tes xwb? Yog tias nab lam muab tib kaug tuag kiag ntshe twb yog ib qho zoo lawm. Kuv txiv txawm cem cem li no xwb. Ces kuv txiv twb tsis kam nrhiav tshuaj rau kuv niam sab tes, ces kuv thiaj li mus rau pem kuv tus niam hlob. Ces kuv thiaj los hais rau niam hlob hais tias, Niam hlob, nag hmo kuv niam wb mus ua teb es ib tug nab ntsuab tom rau kuv niam sab tes o o heev li, es koj puas paub tshuaj? Yog paub no muaj ib qho kuv nqa coj mus qhwv seb kuv niam sab tes puas nqig os. kuv niam sab tes o loj loj heev li tib sab kheej lam lawm xwb. Ces niam hlob thiaj li khiav ceev nrooj tuaj mus saib thiab nqa tshuaj tuaj pleev. Ces los tau ob peb hnub rau tom qab no, kuv niam sab tes mam li nqig tag. Kuv niam mam li mus zuag cov hav paus hmab hav paus ntoo ntawd. Nyob rau xyoo ntawd, ces peb cov nplej tib co fab fab heev li. Ces kuv niam thiaj li hais rau kuv txiv hais tias nplej twb daj lawm twb siav lawm, kom kuv txiv txhob mus xyuas xyos, es kuv txiv nrog kuv niam wb rov qab mus hlais nplej kom tag. Yog li tsam nas tsuag thiab piv coob coob heev li, es tsam nas thiab noog muab noj tas lawm. Ces kuv txiv thiaj hais rau kuv niam hais tias kuv txiv muaj kuv txiv hauj lwm, ua li cas kuv niam pheej nroo tas npaum. Kuv txiv tawm rooj plaws lawm mas kuv txiv twb tsis xav los pom kuv niam ib muag li lawm. Yog txhob muaj kuv niam mas kuv txiv twb tsis los tsev li lawm. Ces kuv niam thiaj hais rau kuv txiv hais tias yog npaum ko ces koj mus es tsis txhob los li lawm, ua li cas tseem paub los nkag kuv lub tsev thiab. Ces kuv txiv thiaj li muab kuv niam ntaus nyob rau saum ntawd, muab kuv niam cab plaub hau, muab kuv niam ntaus. Kuv niam tej pob muag ces doog tag ntsuab tag, ua rau kuv niam tej ntshav ntswg ces liab pes vog thiab. Ces nyob rau saum no, kuv txiv muab kuv niam ntaus sab sab heev li. Ces kuv niam thiaj li khiav mus rau pem hlob. Kuv niam thiaj hais rau hlob hais tias kom hlob hu kuv txiv thiab kuv niam nkawd los sib kho sib hais. Ua li cas puag thaum luaj tau daim teb los txog rau niaj hnub no, es kuv txiv yeej mus tsis txog daim teb li. Es kuv niam hais kom kuv txiv mus pab hlais nplej, nplej los lov lawm, es ze ze peb caug lawm thiab es tsam hlais tsis tag no, los kuv txiv txawm cia li muab kuv niam ntaus cab plaub hau, ntaus pob muag doog tag li ntawd. Ces hlob thiaj li tuaj hu kuv txiv nyob rau thaum tsaus ntuj, thiaj li hu kuv txiv los thiab hu kuv niam, nkawd coj los sib kho sib tham kom ib tag ob tag no. Ua li cas kuv txiv yuav mus ua hluas heev ua luaj li lawm. Ces nyob rau thaum no lawv thiaj li mus hais kuv txiv hais tias ua li cas kuv txiv yuav niaj zaug mus ua hluas xwb, es kuv txiv ho tseem paub los noj mov hauv tsev ua dab tsi, kom kuv txiv cia li hloov kuv txiv tus kheej es los mus pab kuv niam wb ua noj ua haus thiab, nplej los lov lov lawm, twb ze ze peb caug lawm thiab tej me tub me nyuam loj loj lawm. Ua li cas txawm yuav sib cav sib ceg sib nrig sib ntaus rau tej me nyuam ntsia thiab zoo saib thiab los? Cov kwv tij txawm hais li no rau kuv txiv. Ces kuv txiv yeej hais rau cov kwv tij hais tias nyob li ntawm kuv ces yeej hloov tsis tau li lawm. Yog tias yuav kom hloov tau ces tsuas yog Tuam Txhob thiab Hlau lawm xwb, mas thiaj hloov tau kuv lawm xwb. Nyob li ntawm kuv ces tawm rooj plaws kuv twb tsis xav los nkag lub tsev no lawm. Ces cov kwv tij thiaj li hais rau kuv txiv hais tias ua li cas niam ntxawm no nyob muaj neeg muaj tsa, es yog hais tias koj tsis xav yuav cas koj tsis muab nyiaj tuaj nrog peb cov kwv tij tham es muab nyiaj xa. Ua li cas koj niam muab tsim txom tag npaum li no es cuag li koj poj niam no yeej nyob tsis muaj neeg muaj tsa li los? Es koj muab tsim tsim tsim, yog tias muaj ib hnub twg tuag kiag, ces lawv muab koj tig qab nees xwb hos. Lawv yeej ntsia ntsoov thiab os. Lawv muab qab hlua rau koj tuav, lawv muab hauv hlua rau koj tswj, tab sis qab hlua lawv yeej tseem tuav. Ua li cas yog koj tsis hlub tsis yuav, koj tsis xuas nyiaj xa mus rau lawv, es koj txhob txwm muab ntaus li no xwb. Cov kwv tij thiaj muab kuv txiv cem cem li no. Ces kuv txiv thiaj li hais tias kuv txiv ces hloov tsis tau kuv txiv tus kheej li lawm, yuav kom hloov tau ces yog Tuam Txhob thiab Hlau lawm xwb. Ces lawv thiaj li muab kuv txiv hais hais tag nyob rau saum no, ces kuv txiv nyob twj ywm kuv txiv tsis teb li. Ces cov kwv tij thiaj tias kom kuv txiv hloov, yog tseem muaj zaum tshiab thiab ces, yog tias kuv niam mus neej mus tsav lawm ces cov kwv tij tsis nrog kuv txiv tham li lawm. Ces nyob rau thaum no, ces kuv txiv thiaj li hloov me ntsis los mus rau tom qab no pab kuv niam wb mus hlais nplej ib ob hnub ntawd. Dhau kiag li ntawd los xwb ces kuv txiv rov qab tig loo ua zaj qub lawm xwb. Nyob li ntawd kuv niam wb ces lam mus nrog piv thiab nas tsuag sib txeeb nplej nram qab tuaj mus ti rau pem luag. Nyob rau thaum no, yeej tsis pom qab yuav mus kwv nplej qhov twg coj los pawv. Cov nplej ces fab fab, ib teg nplej rau qhov ub ib teg nplej qhov no, lam mus sau ua dog ua dig coj los tso txij nkaus yus thiab. Ces kuv niam wb txawm mus txiav tau ib co nplooj tsawb coj los khwb rau saud. Ces kuv niam txawm ev kiag kuv tus kwv ntawd ces peb txawm rov qab los rau puag tom tsev no lawm. Ces los mus tau peb hnub rau tom qab no, kuv niam txawm hais rau kuv txiv hais tias kuv txiv niaj hnub mus yos hluas nkauj xwb, kom kuv txiv tau muaj ib qho chaw kuv niam nkawd yuav muab lub pawg nplej ntawd qhib ntaus no. Ces kuv txiv txawm hais rau kuv niam hais tias ua cas lub niag pawg nplej me npaum li ntawd, lub niag chaw ntaus xwb tseem tsis paub ua thiab, es txawm tos kuv txiv ob sab tes xwb los ua cas. Ces kuv niam thiaj hais rau kuv txiv hais tias ib daim teb nplej kuv txiv twb tsis tau ua ib qho li, es kom kuv txiv mus ua lub chaw ntaus nplej rau kuv niam xwb, los ua cas kuv txiv tseem tsis kam thiab. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawm cia li sib cav sib ceg qhov no, kuv txiv ces twb tshuav muab kuv niam rub plaub hau ntaus. Ces kuv txiv cia li los mus hnav khaub ncaws tsuag tsuag thiab vam kiag kuv txiv txoj phuam caj dab tawm plaws nraum zoov. Kuv txiv txawm cia li rov qab mus ua hluas lawm. Ces kuv niam quaj quaj, kuv niam txawm cia li ntim mov tsuag tsuag rau kawm. Kuv niam txawm muab kuv tus kwv uas yog Koob ntawd tsawm hlo rau kuv ev. Ces kuv niam txawm ev kiag lub kawm su lawv qab, ces peb cia li taug kev mus teb lawm. Thaum peb mus yuav luag txog teb no, ces kuv niam txawm hais rau kuv hais tias, Phuab, koj yog tus hlob zog, ib hnub twg yog niam tsis nyob no ces koj hlub hlub koj tus kwv uas yog Koob no, nws tseem yau thiab nws tsis paub dab tsi. Koj nyob no ces pub mov rau nws noj thiab. Thaum no kuv tig hlo los saib kuv niam ua kua muag poob dawb vog. Kuv niam niam plhws plhws kuv tus kwv Koob ntawd lub taub hau, thiab kuv niam niam muaj ib sab tes los plhws plhws kuv taub hau. Thaum no los kuv twb tsis paub dab tsi, kuv txawm hais rau kuv niam hais tias, Niam, es koj hais li ko koj yuav mus qhov twg os? Ces kuv niam kuj tsis kam qhia kuv, kuv niam txawm tias, Ab, niam lam dag xwb os. Neb twb yog niam ob tug me nyuam, niam yuav mus qhov twg na? Tab sis kuv niam yeej quaj quaj. Thaum kuv pom kuv niam quaj quaj li no, mas yeej rau kuv hlub kuv niam heev. Peb mus txog teb ces kuv niam txawm hais rau kuv hais tias, Phuab, koj zov koj tus kwv uas yog Koob no hauv tsev no, es kuv mus txiav nplooj tsawb puag nram qab teb nrad coj los pua tso. Ces kuv niam txawm nkaus hlo rab txuas thiab mus ntov nplooj tsawb lawm. Tib pliag zoj ntawd kuv niam txawm nqa tau peb daim nplooj tsawb coj los pua rau ntawm ib sab ntug pawg nplej ntawd. Kuv niam txawm nce hlo rau saum pawg nplej, kuv niam yeej quaj quaj, kuv niam niam so kua muag twb ywm lawm. Ces kuv niam yeej tu tu siab hais tias ua cas kuv niam thiab kuv txiv nkawd yuav ua ib lub neej muaj muaj teeb meem heev li. Kuv niam hais kuv txiv thaum twg, ces kuv txiv nkawd yeej sib cav sib ceg, thiab kuv txiv yeej npam ntaus kuv niam nkaus xwb. Kuv yeej ntsia ntsoov kuv niam hais kuv txiv thaum twg ces kuv txiv yeej muab kuv niam cab plaub hau ntaus tej pob muag ntsuab tag. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd ua ib lub neej muaj muaj teeb meem tas zog. Kuv niam hais kuv txiv thaum twg ces tsuas yog sib cav sib ceg nkaus xwb. Ces nyob rau hnub ntawd kuv niam peb tuaj ntaus nplej ib hnub rov qab los mus tsev no, ces txawm los mus ntsib peb ib tug niam hlob. Ces niam hlob txawm nug rau kuv niam hais tias ua cas pheej pom nej pab niam tub xwb, es kuv txiv ho mus rau qhov twg lawm? Ces kuv niam thiaj quaj quaj thiab teb rau niam hlob hais tias twb yog kuv txiv niaj hnub mus ua hluas lawm, es thiaj li tshuav peb peb niam tub tuaj mus teb tas li xwb. Ces niam hlob thiaj li rau kuv niam hais tias ua cas kuv txiv yuav tsis txawj xav li, twb muaj tub muaj ki tag lawm los kuv txiv tseem niaj hnub mus ua hluas thiab. Pom kuv niam ev tej nra hnyav ua luaj, txawm muab kuv tus kwv yau ntawd tshooj nraum xwb qwb tuaj. Pom kuv niam yuav hlub kuv niam ua luaj. Thaum no kuv niam thiaj quaj quaj thiab hais rau kuv tus niam hlob hais tias ua cas kuv niam yuav tau ib lub neej lwj siab ua luaj. Ntshe muaj ib hnub es kuv niam yuav ntim zam seem nce mus pem roob, es kuv niam yuav ploj twj ywm es yuav tsis rov qab los li lawm. Nyob rau thaum no kuv yeej ntsia ntsoov kuv niam mas yeej quaj tas zog. Ces niam hlob thiaj hais rau kuv niam hais tias, tsis txhob ua li ntawd, es twb muaj tej me tub me nyuam lawm thiab, es muab tej me tub me nyuam ua lub chaw tiag tawg, es tsis txhob ua tej yam txawv phem li ntawd. Yog hais tias yus txoj sia tu nrho hnub no ntshe luag yuav yuav kiag ib tug tshiab los yuav tsis hlub yus tej me tub me nyuam. Kuv yeej hnov kuv tus niam hlob hais tas zog li ntawd rau kuv niam, los kuv niam yeej hais rau niam hlob hais tias ntshe muaj ib hnub kuv niam yuav ploj twj ywm. Yog tias muaj hnub ntawd ces kom niam hlob pab hlub kuv niam ob tug me nyuam thiab. Ces niam hlob nkawd sib tham tag li ntawd, ces kuv niam peb txawm rov qab los rau pem tom tsev no lawm. Ua li cas nyob rau tag kis sawv ntxov ntawd, ces kuv niam txawm cia li tsis coj kuv thiab kuv tus nus xyov uas yog Koob wb rov qab mus ntaus nplej li lawm. Ces kuv niam nyob nyob, peb twb nyob nyob tas su dua thaj tsam li ntawm 3 moos, ces kuv niam txawm hais rau kuv hais tias, Huab, koj nyob es ib pliag no ces koj pub qaib pub npua thiab suav zaub npua tej, tag kis thiaj tau pub tshais os. Kuv twb ntxias koj tus nus xyov yog Koob no tsaug zog lawm, nws ces caum kev thiab kuv twb muab ntxias tsaug zog lawm ces kuv mus lob zaub npua thiab mus saib pawg nplej nram teb, ib chim no kuv mam los. Ces kuv niam txawm nkaus hlo lub kawm thiab muab kiag rab txuas rau hauv, kuv niam txawm taug kev ncaj nraim mus lawm. Nyob rau hnub ntawd los kuv txiv kuj rov qab mus xyos mus ua hluas lawm thiab. Ces kuv niam mus, ces ntshe kuv niam chim chim siab tas zog. Kuv niam twb mus tsis txog nram teb os, kuv niam mus txog rau pem tim laj roob. Ces kuv niam muab kuv niam lub kawm coj mus txawb rau pem qaum kev. Kuv niam txawm cia li muab kuv niam txoj hlab se ntawd muaj ib tsob ntoo deb tsawv rau pem, ib lub pob zeb nyob rau saud thiab, ces muaj ib tug ceg ntoo daus los. Ces kuv niam cia li muab kuv niam txoj hlab se coj mus dai kiag rau ntawm tus ceg ntoo, khi kiag rau kuv niam lub caj dab. Ces kuv niam txawm cia li mus dai tuag rau pem lawm. Ces kuv twb nyob nyob tos tos ib chim tsaus ntuj kuv twb pub qaib pub npua thiab ua hmo noj cia tag tos kuv niam lawm xwb. Ces nyob rau thaum no kuv tus nus xyov yog Koob ntawd nws hnov los, ces nws quaj quaj thiab nws nrhiav kuv niam heev. Nws hais tias kom wb cia li mus tos kuv niam xwb. Thaum ntawd lub ntuj twb tsaus lawm, tej neeg los teb los twb los zom zaws lawm thiab, los cas tsis pom kuv niam los li lawm tiag. Ces twb nyob nyob ib pliag kuv txiv los txog, ces kuv thiaj hais rau kuv txiv hais tias, Txiv, kuv niam tias kuv niam mus lob zaub npua xwb, ua cas kuv niam mus lig ua luaj tsis pom kuv niam los lawm, es koj kab teeb mus tos kuv niam thiab. Nyob rau thaum no, kuv tus nus yau yog Koob ntawd thiaj quaj quaj rau kuv txiv hais tias kom mus nrhiav kuv niam. Nyob li ntawd kuv tus nus yau yog Koob ntawd nws tseem yau yau nws twb tsis paub dab tsi, ces lub ntuj tsaus, ces nws yeej yuav kuv niam nkaus xwb, ces quaj tas zog. Ces kuv txiv thiaj hais rau kuv hais tias, Ua cas kuv niam twb yog ib tug laus, es txawm mus poob qhov rau tom teb lawm thiab los cas, tsis muaj qhov muag ntsia ntuj li los cas, tsaus ntuj niam tsis paub los tsev. Yog tias tsis paub los ces kuv niam mam maub kuv niam los xwb tsis tas mus tos li ntag. Kuv txiv yeej yws yws li no, ces nyob li ntawd kuv tus nus yau yog Koob ntawd quaj quaj tas zog rau kuv txiv hais tias kom mus tos kuv niam no. Ces kuv txiv cia li muab kuv tus nus yau yog Koob ntawd ua ntiab tseg, kuv txiv twb tsis ntxias li thiab. Ces kuv thiaj ntxias ntxias thiab pub pub mov rau kuv tus nus yau yog Koob ntawd, ces nws mam li tsaug zog dua lawm. Ces li cas hmo ntawd kuv yeej pw mloog ntsoov seb kuv niam puas los tsa kuv ib los hais tias sawv qhib qhov rooj no. Los cas cia li tsis hnov kuv niam los hu ib suab li lawm tiag. Twb tawm rau tag kis, ces kuv hais kuv txiv hais tias, Txiv, ua cas kuv niam mus ib hmos tas li no? Kuv niam niam mus lawm ntxov ntxov es tsis pom kuv niam los li thiab. Koj ua kuv luag thiab ev kuv tus nus no es peb mus nrhiav kuv niam os, es tsam nyob li tsam kuv niam ua cas lawm. Los kuv txiv txawm hais rau kuv hais tias, yog tias kuv niam tseem ua li cas thiab ces yog ib qho zoo lawm. Ntshe pub rau tsov tom los ntshe tsov twb tsis tom kuv niam no. Ces kuv txiv cia li hnav tsuag tsuag kuv txiv tej khaub ncaws, kuv txiv txawm rov qab mus ua hluas lawm. Ces kuv thiaj mus rau pem niam hlob, kuv thiaj li hais rau niam hlob hais tias, Niam hlob, ua li cas nag hmo kuv niam mus lawm ntxov ntxov tsis pom kuv niam los li lawm? Yog tias koj nyob tsev xwb ces koj ua kuv luag, coj kuv tus nus yau no wb mus nrhiav kuv niam os. Kuv niam mus ib hmo no nco nco kuv niam thiab kuv tus nus yau quaj quaj heev li. Ces niam hlob thiaj li coj wb taug kev mus no, mus txog rau pem tim laj roob, ntsia kiag rau pem qaum kev ua cas lub kawm pem thooj li kuv niam lub tiag. Ces mam li mus saib na ua cas kuv niam twb muab kuv niam txoj hlab se liab coj los dai kuv niam lub caj dab rau pem twb kuv niam twb tuag. Twb tau ib hnub thiab ib hmo ntawd, ces yoov twb nteg nteg qe rau kuv niam tej qhov ncauj qhov muag lawm tiag. Ces kuv thiaj li quaj nrov nrov mus khawm lias kuv niam, kuv niam tib tug txhav txhav. Ua cas quaj npaum li cas los kuv niam tsis sawv los li lawm tiag. Nyob rau thaum no, kuv tus nus yau nws nco nco kuv niam. Kuv tus nus yau los kuj tseem noj mis thiab, kuv tus nus yau quaj heev. Ces niam hlob thiaj li rov qab los txog nram tsev no thiaj li qw zej qw zos muab kuv niam lub cev nqa coj los ua dab ua qhua. Nyob rau thaum no, tej niam txiv kwv tij neej tsa lawv tuaj txog, ces lawv yeej tsis zoo siab rau kuv txiv li, tshuav muab kuv txiv thiaj qab nees xwb, vim yog kuv txiv txoj kev ua hluas es kuv niam thiaj tuag. Nyob rau thaum no, ces lawv yeej muab kuv txiv tsawm txaus nkaus, nws yeej muab nyiaj muab kub puas txij taub hau los yeej tsa tsis tau kuv niam los li lawm. Ces nyob li ntawd kuv tus nus yau quaj quaj tas zog thaum muab kuv niam coj los ua dab ua qhua ntawd. Muab kuv niam coj los ua dab ua qhua tau ib hnub ob hmos, ces muab kuv niam lub cev coj mus faus lawm. Ces thaum kuv niam tuag tas li no, kuv quaj quaj tas zog ua li cas tawm rooj plaws los yeej tsis pom kuv niam los qhov twg los. Niam mus ncig zej ncig zos los luag niam hais tias niag me nyuam ntsuag, ua cas niam tuag kiag xwb mas niam ncig zej ncig zos thov khawv noj. Thaum no yus yeej tu tu siab kawg os, yog lawv cas tsis pom yus niam los qhov twg los li lawm. Ces kuv thiaj li los mus nug niam hlob, ces niam hlob thiaj li hais rau kuv hais tias yog kuv tus nus quaj quaj ces mus pem niam hlob, es nqa ib qho txhuv coj mus rau niam hlob coj mus zom kom mos mos coj los ua hmoov nplej pub rau kuv tus nus uas yog Koob ntawd. Ces nyob li ntawm phaj ib kuv tsuas muab tham los xaus tso tseg li no. Vam thiab cia siab hais tias yuav tsim tau kev lom zem me me rau peb sawv daws, thiab kuj yog ib lub neej tu tu siab kawg nkaus li thiab. Es txawm hais tias qhov twg kuv muab tham tsis yog thiab dhau mus zoo li cas lawm los thov nej muab xav hais tias yog kuv muab tham ua kev lom zem rau peb sawv daws xwb. Es yog li ntawd peb los sib ntsib li no, mam li mus sib ntsib nyob rau ntu tshiab tom ntej no. Peb sawv daws nyob zoo.